Ti ekeribu gete, omanyete nonya abana aba baminto bare moino aria, nabarobwo mbabwate esababu ebabegete oo. Oh yes. Ko babwate esababu ebabegete oo, tari atokobarama, ntotakeire tobarigie tobati tiga mbaba ene our enemies, because tintageti intwe buna omogusii tore abake, tose go divide obokoro bwaito obo tobwate oboke, igo ntogosukia matiang'i ominto. Let us try to bring our people together, torente abanto baito amo buna omogusii, tokwane na esauti eyemo, ntotagete mpaka including mpaka osoro. Osoro onye tagwacha eh tagwancha gocha bono nigo ewefu neche emorente, ewefu ya omogusii, i nkomorenta ere, baba including mpaka oyo tokorwana nere Alpha, ewefu ngocha komorenta ere. Na inche ngosaba ng'a Nyasaye ogwancha, tokogenda gochia bosio, Alpha ekero agocha gocha agocha ng'a matiang'i bono opikire kabisa twaorire matiang'i otachire nse, achache togende nere nomination, ekero tokogenda nomination nere karambue ase eparty ya matiang'i. Igo nkomoa okoboko, lakini nkomobua, nere tagende kogenda independent, ansupport togende gochia bosa. Lakini egento ngosaba, buna abagusii, abarai aba mokorigereria mogoeta mogoteba ng'a ngokora more empowering, gose na empowerment mogokora, motige korama amatiang'i, tiga komorama naintwe ntobatige kobarama. Yes. Egento gia kabere, ntagete ntebie abanto baminto, ekero gwatomirwe amatanga, Tenena tebie teba amang'ana y'omonto ogotoma. Naroche omonto gete okorama omochie mwatonya toto. Yes. Okomorama erieta ribe sana ntanyare gokwana etibi iga iga ase eng'encho abamama na abatata mbandigerereti. Abwatete rikondo akorama Donya Toto. That was wrong. O Donya Toto ninto including inche inte nina ngokwana rero nsari kominto namwakerete ekura yokoba omogovernorep rep. So it is very unfortunate ekero nkorora omonto agotenena korama omosubati oria tochorete ring'ana riria rituoni ase abanto. But I was happy. Abanto mbamokaaneti ng'a gwakorire ki? Gwakorire bobe. Abanto aba ee ntomaete mbare moino aria, tiga ango toba tobae toba toba impress erinde bairane, tari etokobaseria. Na intwe aba tore ase etimu ya matiang'i, egento ngosaba, tiga ango togende ntoire ebitina ase matiang'i ng'a onsari gotacha, Nyarebe nyarebe tacha, nyarebe na omobe, buna bono ntagete nkwane gaki monyabere ake, abanto mbare bakorwania simba oo, ntagete kogotebia ekemanyererio. Yes. Mbanto mbare bakorwania simba ase etimu ya matiang'i. Eki nobori simba nabo agogotebia. Gose simba nabo arabe takwana lakini inche nimanyete. Bakogenda baumere matiang'i bamotebie you know simba tari gogosupport, simba akwangete, simba arwe ase ng'aki, I mean instead togotebia matiang'i ng'a simba tari gogosupport na anga twachire tomotebie ng'a twakorigeire abagere batano, Oh yes. twakorigeire abaruya batano, bachire bagokorigeria chikura, nabwo aba tokore omokutano nabarobwo. Bono twaumerana Karen Nairobi, ebitina tokogamba na ebia simba, bia gusii. Tiga koirania matiang'i ache gochaka kogamba ebitina bia nkaga. Ebi birabi tingwancha. No, ebi birabi tingwancha. Yes, Egento gia kabere, mheshimiwa. Yes. egento gia kabere naende ekero ngokorera abwo, nkeri ng'aki, ko tokogenda togotebia matiang'i ominto arige chikura, naende gatokoboria simba ng'aki simba, gwachire ngosapoti ore matiang'i. Abanto mbarenge ogotorentera, simba nere deputy party leader, tagotoibera Babu Owino, amorente iga asapoti matiang'i, atoibere Sifuna, ache gosapoti matiang'i, atoibere monto onde, ache gosapoti matiang'i, na aba bande bare aa. Before totaracha goteba nkorigia tore obogavana, nkorigia tore oboseneta, twebage, tochake kobangana korwana esegi ya nka. Omanyete bono tochaka korwana esegi ya nka, igo twatwarire chifraction gose isano. Okay. Igo twasaria chikura chiang'o? Chia matiang'i. Bono matiang'i akoba unpopular. Lakini ekero tokogenda twagenda buna bono riria kwaroche omogavana aariganeti matiang'i iga iga, emessage twasendete isiko, mpaka onyonka nabo barenge abanto bonsi, abanto batebete ng'a abagusii bachire amo. Yes, exactly. Bono nabo babosore mbare kororekana. Lakini togocha ng'a bono ase eng'encho nkorigia chikura, naende nda right to matiang'i, ng'a ngosikerere Alpha tacha, then I will be wrong. Mheshimiwa Liswa.